Կը շարունակենք մեր հաղորդումը, ձեր ներողամտութիւնը, քանի մը վայրկեան ուշացանք, սիրելիներ, պատրաստ էինք սեղանը, ինչպէս կը նկատէք, եւ Վանայ Ձայնի ստուդիոներէն ներս մեծ ուրախութեամբ մեր ընտանիքի անդամներէն տիկին Շաքէ Արպոյեան Գարայեանն է, սիրելիներ, բարի լոյս։ Բարի լոյս, Սուրի։ Բարի եկած ես, անգամը եւս։ Անգամ եւս եկայ մեր տունը։ Այո։ Շատ ջերմ մթնոլորտով լեցուն այս տունը շատ կը սիրեմ եւ շատ Այս շաբաթ տօները այսպես բազմաթիւ են։ Բազմաթիւ տօներ, քով քովի, քով քովի, մէկը միւսին, այսինքն յաջորդաբար տեղի կ'ունենայ, եւ մենք վստահաբար կարելի եղած չափով անդրադարձանք։ Հիմնականին մէջ այս շաբաթ մեզի համար Բարեկենդանը կարեւոր է, որովհետեւ Մեծ Պահքի պատրաստութիւնը, ինչպէս որ Հայր Սուրբը բացատրեց քանի մը օր առաջ, իսկ երկրորդ կարեւորը Տեառընդառաջն է, կարեւոր տօներէն մէկը, եւ մենք, այո, կ'անդրադառնանք Տեառընդառաջին, բայց չենք անդրադարձած մեր, ասենք, աւանդութիւններուն, որ ինչ տեղի կ'ունենայ Տեառընդառաջ։ Ես նախ չէի գիտեր, որ, օրինակ, համար ուտելիք, դուն գիտէի՞ր, որ յատուկ ուտելիքներ կան այսօր կը պատրաստուին։ Ես ալ չէի գիտեր, միայն ընկերուհի Շաքէն կրնայ գիտնալ ատիկա, եւ արդէն պատրաստեր բերեր է մեզի ձեռքեր դալար մը։ Տեառընդառաջը արդէն ինքնին իր խորհուրդը ունի եւ պատգամը ունի տալի։ Ի՞նչ կը նշանակէ Տեառընդառաջ։ Տեառընդառաջ հիմա պիտի բացատրեմ, վստահ շատ մը կրօնականներ ալ բացատրեցին արդէն։ Տեառընդառաջ, այսինքն Յիսուս մանուկը երբ ծնաւ, ծնունդին, 40 օր կ'ընէ 14 փետրուարին, անշարժ թուական մըն է այս մէկը, երբեք չի փոխուիր։ Եւ Յիսուս մանուկը բերին 40 օրուայ նուիրելու, ընծայելու Աստուծոյ տաճար, Սուրբ Խորանին։ Եւ այդ մէկը մինչեւ այսօր կը շարունակուի տակաւին։ Մեր հայերու մէջ, չեմ գիտեր օտարներու մէջ ինչպէս է, 40 օր չեղած, երբեմն չեղած կը տանին, հիմա ներկայիս լաւ է որ տանին, եւ քահանան կ'առնէ այդ երեխան, երեք անգամ կը դառնայ խորանին շուրջ։ Բայց մկրտուած պէտք է ըլլայ կարծեմ։ Ոչ, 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 կարեւոր չէ, չէ, այս պարագային։ 40 օրուայ նորածին է նորածին պզտիկները, այո։ Նորածին պզտիկներն են որ կը տանին այդ մէկը։ Ուրեմն նոյն ձեւի դա, այս մէկը Յիսուս մանուկի նուիրագործումէն յառաջ եկած է, որ մենք ալ մեր երեխաները, մեր զաւակները, մեր մայրերը մեզ ալ տարած են։ Այսինքն, աղջիկ եւ տղայ, իրենք օրէնքով, մովսէսական օրէնքով մանչ զաւակը պէտք է ըլլայ, բայց մենք բոլոր երեխաները կը տանին, ըլլայ աղջիկ, ըլլայ մանչ, կը տանին եկեղեցի, որպէսզի նուիրեն Սուրբ Խորանին։ Եւ Յիսուս երբ որ գնաց, մանուկը երբ որ տարին, Յովսէփ, Սուրբ Յովսէփ եւ Սուրբ Կոյս Մարիամը առին Յիսուս մանուկը տարին տաճար, եւ հոն ծերունի Սիմէոնը կար, եւ քիչ վերջ պիտի ըսեմ, թէ ինչու հոն էր Սիմէոնը։ Ուրեմն Սիմէոնը երբ տեսաւ Յիսուսը, մանուկը, եւ ինչէն գիտցաւ Յիսուս մանուկն է, դարձեալ պիտի ըսեմ, առաւ ձեռքը եւ Տէրոջ ըսաւ, ընդառաջ գնաց, Տէր ընդառաջ գնաց, առաւ մանուկը ձեռքը եւ ըսաւ Աստուծոյ, ով Տէր, շնորհակալ եմ որ տեսայ մանուկը եւ կրնաս այլեւս հոգիս առնել։ Ուրեմն Սիմէոնը, ինքը 70, թարգմանիչ էր, առաջին թարգմանիչներէն էր Աւետարանի, Աստուածաշունչի, 72 թարգմանիչներէն մէկն էր։ Ուրեմն թարգմանութեան ընթացքին տեսաւ տող մը, որ գրուած էր, կոյսը մանուկ պիտի ծնանի, պիտի յղանայ եւ մանուկ պիտի ծնանի, մանուկ մը պիտի ծնանի։ Այս մէկը ինքը անիմաստ տեսաւ եւ ջնջեց այդ բաժինը, գնացաւ։ Առաւօտուն ելաւ, դարձեալ պիտի շարունակէ գործը, կը տեսնէ որ այդ տողը ոսկեգիրերով գրուած են։ Եւ այս մէկը, երբ որ Աստուծոյ կ'ըսէ, կը ներես, ով Տէր, ես սխալ գործեցի, բայց կ'ըսէր, երանի անոր որ պիտի տեսնէ այդ մանուկը։ Աստուած, Հոգին Սուրբ ձայն մը կու գայ, իրեն կ'ըսէ որ քու հոգիդ պիտի չառնեմ մինչեւ որ մանուկը տեսնես։ Այսպէս եղաւ որ գնաց Սիմէոնը եւ մնաց այդ տաճարին մէջը։ Իսկ ինչո՞ւ մոմեր կը վառենք, Տեառընդառաջը եղաւ, ինչո՞ւ մոմ։ Այո, այսինքն մեր եկեղեցին ինչպէ՞ս առաւ Տեառընդառաջը եւ այսպիսի տօնի վերածեց, ի՞նչ էր սկիզբը Տեառընդառաջը։ Աս էր Տեառընդառաջը, Սիմէոնն էր ինչ որ աս էր։ Մեր եկեղեցւոյ մասին կը խօսիմ, այո, մեր եկեղեցին այնու կը խորհրդանշէ այս էր, որ Սիմէոնը դիմաւորեց եւ Տեառընդառաջ կոչուեցաւ, Տիրոջ ընդառաջ, ոչ թէ միայն մեր հայ եկեղեցին, բոլոր քրիստոնեայ եկեղեցիները։ Իսկ կրակի ինչպէ՞ս միացաւ։ Կրակը, ուրեմն երբ որ, նո, նո, երբեք, երբեք ես չեմ կրնար ըսել հեթանոսական, ինչ որ ես շատ կան երկու երեք մտքեր, կարգ մը տեղեր կ'ըսէին հեթանոսական է, սակայն ուսումնասիրութիւններ եղած է։ Ուրեմն, երբ որ կ'ըսուէր թէ տաճարին դռները միշտ գոց մնացած են, մեծ դարպասին մեծ դուռը տարիներով գոց մնացած է։ Եւ այդ միշտ կ'ըսեն, որ այդ դուռը, երբ որ Յիսուս մանուկ գայ տաճար, եւ այդ դռները պիտի բացուին։ Եւ այդ դռները իսկապէս այդ գիշեր, որովհետեւ մթնշաղ էր, հասան Սուրբ Կոյսը եւ Յովսէփը, ժողովուրդը լսեց այդ դռան ձայնը, շատ ահռելի ձայն մը հանեց, ամբողջ քաղաքը լսեց այդ ձայնը։ Եւ բոլորը, որովհետեւ մթնշաղ էր, ճրագներ առած, մոմեր վառած, դիմաւորեցին, գացին, որպէսզի տեսնեն մանուկ Յիսուսը։ Եւ հոն է, որ մեր աս մոմի սովորութիւնը այնտեղէն եկած է։ Նաեւ, ինչպէս որ գիտենք, Սկիզբը կրակ չէր, մոմ էր։ Մոմ էր, մոմ էր եւ կրակ էր, եւ կրակ տաքնալու համար, օրինակ, Գրիգոր Տաթեւացին, Սուրբ Գրիգոր Տաթեւացին ըսած է, որ Տեառնընդառաջի առաջի տօնին առիթով գրած է, ինչպէս Տէրոջը տաճարին ընծայելու ժամանակ ժողովուրդը ջահերով եւ կանթեղներով ելան անոր ընդառաջ, մենք ալ նոյն օրինակով կրակ ու ջահ կը վառենք եւ Տիրոջ գալստեան նախատօնակը կը կատարենք։ Այսպէս եղած է, կրակը այդ եղած է, սակայն կրակը նաեւ խարոյկի խորհուրդը նաեւ ուրիշ տեղեր հասած է։ Կրակը նաեւ մաքրելու։ Մաքրելու, Քրիստոսի յիշատակ, օրինակ, կրակը կը խորհրդանշէ Քրիստոսը որպէս աշխարհի լոյս։ Այդ կրակը որպէս աշխարհի լոյս է, որ եկաւ լուսաւորելու մարդկութիւնը եւ ցրուելու խաւարը։ Նաեւ կրակը մաքրող զօրութեան նշան է, ժողովրդական աւանդութեամբ անոր շուրջ հաւաքուիլը կամ վրայէն ցատկելը կը նշանակէ մաքրուիլ չարէն եւ մտնել նոր օրհնեալ կեանքի մը մէջ։ Նաեւ այսպէս Տեառնընդառաջի արտաքին կրակը կը յիշեցնէ ներքին լոյսը Քրիստոսի շնորհած հոգեւոր լուսաւորութիւնը, ուստի խարոյկը, ինչպէս բոցը խաւարէն կը ցրուէ, այնպէս ալ Քրիստոսի լոյսը մեղքն ու հոգեւոր իմաստը կը բերէ։ Այո։ Հիմա իւրաքանչիւր եկեղեցի, որ կէսօրը վերջը պիտի կրակ վառէ, մենք կ'ըսենք, Տեառնընդառաջի այդ, ըսենք, աւանդութիւնն է, այսօր պիտի վառեն, չէ՞։ Այո, այո։ Այսօր եկեղեցիներու մէջ։ Այսինքն մեր եկեղեցիները, մէկ օր առաջ կը վառեն։ Այո, այո, մէկ օր առաջ։ Նախատօնակին։ Նախատօնակին, այսօր նախատօնակն է։ Ես ուրիշ հարցում մըն ալ ունիմ, Կապուած։ Ես չհարցուցի հարցումս։ Կներես։ Հարցումս հարցնեմ։ Պիտի ըսէի, որ երբ որ, այսինքն, այդ կրակը երբ որ կը վառի, սովորութիւնը որ բերած են, մինչեւ հիմա կը շարունակուի։ Վստահ եմ, որ հինէն եկած, այսինքն, աւանդութեան կապուած է, եւ մոմը վերածեր ենք վերջը, ըսենք, այդ կրակին։ Չէ, կրակը սկիզբէն եղած է, միշտ եղած է, երբ Գրիգոր Լուսաւորիչ քրիստոնէութիւնը եկաւ, Գրիգոր Լուսաւորիչ տօները սահմանեց, չէ՞։ Այսինքն կրնաս վառել, այս է, որ այդ օրերէն արդէն, բայց ամէն մէկ տեղ, օրինակ, անցեալին, 100 տարիներ առաջ կամ 75 տարիներ առաջ բակերու մէջ ալ կը վառէին։ Այսօր, որովհետեւ բակերու մէջ վառելը կարելիութիւնը չի կայ, չի կայ այդ բակերը, այսինքն, ամէն մարդ իր տան տան դռան առջեւ կը վառէ, հիմա է որ եկեղեցիներու շրջափակերուն մէջ է։ Առաջ միշտ նախ եկեղեցին ըրած է, իր ժողովուրդը հաւաքուած է եկեղեցին, այդ խարոյկին շուրջ հաւաքուած են, ժողովուրդը արդէն այդ խարոյկին համար կ'երթան, որպէսզի լուսաւորուէին սկիզբէն ի վեր, որովհետեւ այդ լոյսը պիտի առնեն եւ տուն պիտի բերեն եւ իրենք ալ պիտի լուսաւորուէին։ Մինչեւ այսօր եկեղեցւոյ երբ շաբաթ, նախատօնակին օրինակի համար այսօր նախատօնակը կ'ըլլայ եւ դուրսը խարոյկը կը պատրաստուի, դուրսը բոլոր խարոյկ պատրաստող, անցեալին այդ խարոյկի տախտակները կը հաւաքէին այդ տարուայ փեսաները, որովհետեւ իրենց պարտականութիւնն էր եւ այդ փեսաներն էր, որ եկեղեցւոյ լոյսէն կրակ կու տային այդ խարոյկին եւ այդ մէկը ընելու համար եկեղեցւոյ ալ նուէր պէտք էին տալ, այսինքն, նիւթական ըլլայ, կամ գառնուկ մը, ուլիկ մը, կամ մէկ տիկ գինի մը, ինչ որ կրնան, պէտք էին ընել եւ այդ կրակը պիտի տային, որովհետեւ առաջնահերթութիւնը իրենց կինը, այսի մեծ պատիւ մըն էր, որ փեսան այդ օրը պէտք է որ կատարէր։ Շատ լաւ, հարցումդ, Վարդան։ Ես ուրեմն բան մըն ալ լսած եմ, որ Տեառընդառաջի այդ, ասենք, տախտակները, որ կը վառէին ժամանակին, շիտակ է, որ կաղանդի ծառերն էր, որ կը սպասէին մինչեւ փետրուարի 13-ը եւ կ'առնէին, կը տանէին եւ, այսինքն, անշուշտ այդ օրերուն իսկական ծառեր էին, եւ վստահ մեծ-մեծ ծառեր պիտի չըլլային։ Մէկը այսօր իր կեղծ ծառը հաւաքելով Տեառընդառաջի կրակին չերթայ, հա՞։ Այո, ես շատ լաւ կը յիշեմ, այո, շատ լաւ կը յիշեմ, ծնողքս այդ ծառը մինչեւ փետրուար չէր դրուեր, անշուշտ, կ'երեւայ տեղ մը կը դնէին, ատկայնը չեմ յիշեր, բայց կ'ըսէին, ծառը կը տանէին, որպէսզի այդ օրը բոլոր ծառերը այդ օրը կ'այրէին։ Ես այդպես տեսած եմ, այո։ Նաեւ անցեալին դարձեալ մաքրագործումը շատ կ'ընէին, ամէն կողմ կը մաքրէին տունը եւ ձեռքերնին լաթ մը առած տանտիկինները, պատուհանները, դռները դուրս կ'ընէին, որովհետեւ ձմեռը այլեւս կը վերջանայ, գարուն կու գայ, մաքրութիւն ներս կը մտնէ, այդ ձմրան ներսը մտած են շատ աղտոտութիւններ եւ դեւերու ալ շատ գէշ հոգիներու ալ կը հաւատային իրենք։ Եւ բոլոր փոշիները, ճիւղերը եւ այլն կը հաւաքէին տոպրակներուն, զանոնք ալ կ'այրէին այդ Տեառընդառաջի, այսինքն, Տերընդէսի կրակին մէջ կը վառէին։ Տերընդէսը Տէր տեսնելուն հետ կապուած է, Տերը ուրեմն Տերընդէսը ինչպէս եղած է, դարձեալ ինչպէս որ ըսի, երբ դռները բացուեցան, տաճարի դուռը բացուեցաւ, ժողովուրդը որ գացին, ուզեցին տեսնել Տէր ընդ տես։ Այսպէս թարգմանուած է, հոնկէ եկած է, Տէրը տեսան իրենք։ Անցնինք մեր աւանդութիւններուն, անկախ ուտելիքներէն, վստահաբար այս օրերուն, այսինքն թէ այսօր եւ թէ վաղը, հետաքրքրական, այսպէս աւանդութիւններ կան կապուած Տեառընդառաջի։ Անկախ որ մենք ծառը տանիլը, մաքրութիւն ընելը, ուրիշ ինչպիսի աւանդութիւններ կայ, երգ կայ, անշուշտ, շատ, շատ երգեր կան, ոչ թէ մէկ երգ, երգեր կան։ Երգեր կան, պարեր կան, Տեառընդառաջը ուղղակի, Սրվանցեանցը կ'ըսէ, Նոր տարիէն աւելի, ամանորի խնճոյքներէն աւելի մեծ խնճոյքներ կ'ըլլային առաջ Տեառընդառաջին, այո, ինչ որ ինքը պտտած էր բոլոր շրջանները Հայաստանի եւ այդպես կը պատկերացնէ ինքը։ Խնճոյք ունելու պատճառը։ Ուրեմն կը պատրաստուէին բոլորը, որպէսզի ներկայ ըլլային այդ կրակի շուրջը։ Տիկինները ձեռքերնին ամբողջ կը պատրաստէին այս անուշեղէնները, փոխինձը, աղանձը, եւ աղանձը, հելվան, հելվան, աթի փութին կը պատրաստէին։ Ես ամենաշատ աթի փութին սիրեցի։ Աթի փութին մեր գիտցած փոփկորն է եղեր, Անտոնի, միտքդ պահէ, փոփկորն պիտի չըսես այլեւս։ Քաղցրեղէնով կը խառնեն։ Այո, այո։ Մեր սինեմաները Սինեմաները մեզմէ առեր են, կարամել փոփկորնը մենք ենք եղեր։ Եղա՞ւ, Անտոնի, աթի փութի եթէ ըսեմ, ի՞նչ պիտի հասկնաս, փոփկորն։ Եղա՞ւ։ Շատ լաւ։ Ուրեմն այդ մէկերը որ կը պատրաստէին, կ'երթային կրակի շուրջը բոլորը, անդաստանը նախ որ կը կատարուէր, բոլոր ժողովուրդը, կղերականները, մինչեւ այսօր այդպես է, ան որ չէ տեսած, թող անպայման այսօր ներկայ գտնուի եկեղեցիներու մէջ, մասնաւորապէս Մայրավանքի մէջ շատ գեղեցիկ, շատ տպաւորիչ կ'ըլլայ, շատ, վարը կառատունը արդէն պատրաստած են երեկ։ Տպաւորիչ է։ Եւ երբ որ ձեռքերնին այս ուտեստները, բայց առաջի հերթին պէտք են որ այդ տարուայ հարս ու փեսաները պէտք են դառնալ կրակի շուրջը երեք անգամ։ Իրենք պէտք է Իրենք պէտք է դառնան, որովհետեւ իրենց համար ատիկա փեսայի եւ հարսի պիտի նորոգուի, պիտի վերա, երբեմն իրենց հագուստներով կ'իջնէին, տակաւին մինչեւ այսօր Հայաստանի մէջ իրենց հագուստներով կ'իջնեն։ Այո, այո, այո։ Հարս ու փեսան իր հագուստներով։ Այո, իրենց հագուստներով կ'իջնէին, որպէսզի դարձեալ օրհնուի։ Այո, ուրիշ։ Նաեւ, ուրեմն, հոն դարձած ատենին է, որ երբ կը ցատկեն կրակին վրայէն, երբ կրակը կը փոքրանայ այլեւս, կը սկսին ամէն մէկը իր փափաքը յայտնելով կը ցատկէ այդ կրակին վրայ։ Աւանդութիւնը ցատկելու կրակին վրայ։ Այո, հապա ամէն մէկը իր մաղթանքները ունի, բաները, փափաքները ունի, օրինակ, երիտասարդուհիներ կամ նոր նշանուած զոյգեր, պզտիկ ճիւղերուն վրայ կարմիր եւ կանաչ ժապաւէններ կը կապէին եւ կրակը կը նետէին իրենց փափաքը կատարելու համար, այդ կրակը, որովհետեւ կը հաւատային, որ սուրբ է այդ կրակը։ Եւ իսկապէս, որովհետեւ այդ կրակը կրակ առած է, եկեղեցական մոմերէն է, որ վառած են այդ կրակը, մաքրագործում, այսօր, որպես մաքրագործում։ Արամ Առաջին Վեհափառ Հայրապետը ինք օրինակ կը բերէ եւ առաջին կրակը, այո, մոմով կը բերէ, այո։ Այո, հապա, նաեւ այդ նորահարսին գիրկը, որ կը դառնայ, արու զաւակ մը ձեռքը կու տան, որպէսզի առաջնեկը ունենայ, արու զաւակ առաջինը տղայ ըլլայ։ Չբեր կիները դարձեալ կը ցատկէին այդ կրակին վրայէն, յուսալով որ զաւակ մը կ'ունենան։ Նոյնպէս աղջիկներ, որոնք ամուսնացած չեն, դարձեալ կը ցատկեն վրայէն, եթէ պզտիկ, ըստ իրենց հաւատալիքներուն, քղանցքէն եթէ պզտիկ, եթէ այրեցաւ, կը նշանակէ պիտի ամուսնանայ այդ տարի։ Այդ կրակին մօտ, խարոյկին մօտ, անգամ կը հաւատային, նոյնիսկ հիւանդները կը բերէին այդ խարոյկին շուրջը, կը հաւատքով ամէն ինչ կ'ըլլայ, չէ՞։ Ամէն ինչ, ուրեմն, կրակին վրայէն նաեւ ցատկողները, օրինակ, ինչպէս որ ըսի, իղձեր կ'ունենային, մասնաւորապէս առաջին ցատկողը պէտք է ըլլար ընտանիքին մեծ մայրը, պէտք է ինքը ցատկէր առաջի հերթին։ Ամէն մեծ մայրը տակաւին կը կար։ Այո, այո, այդ օրերուն, այո, այո, Վարդան, այս օրերուն ոչ, այսպես այս օրերուն 40-էն կը 40-էն կը կենանք արդէն, ուր կը ցատկենք։ Ցատկած ատենին նաեւ կ'ըսէին. «Հաւերնիս ածան ըլլայ, կովերնիս կթան ըլլայ, հարսերնիս ծնան ըլլայ»։ Ասի կ'ուզէին եւ կ'ըսէին։ Բացատրենք, հաւը թող հաւկիթ ածող հաւ ըլլայ, կովը կթան, այսինքն կաթ տուող կով ըլլայ, իսկ հարսերնին զաւակ ունեցող կին ըլլայ, մամա ըլլայ։ Իսկ երիտասարդներն ալ այսպէս կը կոչէին. «Տէրն տես, քուրդ ինծի տաս, ես պագնեմ, դուն դուրանաս», կամ «Տէրն տաս, տէրն տաս, տէրտէրին աղջիկն ինծի տաս»։ Աս բոլոր տէրն տեսէն կ'ուզեն, հագէն կ'ուզեն։ Տէրտէրին աղջիկը կ'ուզեն։ Լաւ։ «Տէրն տաս, բախտ ինծի տաս, ես խնդամ ու դուն լաս»։ Հետաքրքրական է։ Ինչ գեղեցիկ սովորութիւններ։ Եւ երեխաները ձեռքերնին մէկ հատ հաւ բռնած դարձեալ կը դառնային կրակի շուրջ, այն համոզումով որ, ոչ, այն համոզումով որ հաւը կը զօրանայ եւ ամբողջ այդ 40 օրուայ հաւկիթ կ'ածէ Զատկուայ համար պատրաստելու։ Հիմա ինչ աղուոր կապուեցաւ Սուրբ Զատկուան։ Եւ, այո, միշտ կապուած է։ Ցորենի հասկերը, օրինակի համար, կը բերէին այդ օրը, որովհետեւ ցորենի այլեւս նոր ցանքերը ըրին, նոր ցորեն պիտի ծլին, պիտի ամբարեն։ Այս ամբարուած եւ մնացած ցորենները կը բերէին այդ կրակի շուրջը, կը վառէին եւ կ'ուտէին մէջինը, միջուկը, կը խանձէին եւ կ'ուտէին եւ երբեմն ալ կու տային ժողովուրդին, որ հետերնին տուն տանին, կը բաժնէին այդ օրը բոլորը։ Այո։ Իսկ տիկինները, որ ինչպէս ըսի, այս ուտելիքները ձեռքերնին է այս ուտելիքները, այդ հարսերը, երբ որ կը ցատկէին, աթի փութիները, ճերմակ ճերմակ աթի փութիները եւ այս աղանձը կը թափէին հարս ու փեսային վրայ, որպէսզի առատանայ իրենց նոր ընտանիքը, առատ բերք ունենայ։ Շատ լաւ, մեզ պիտի բացատրես ուտելիքները ինչ են։ Անշուշտ է։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, ասի հելվան է, ասի։ Հելվան է, ալիւրով պատրաստ, ալիւրով պատրաստ, ալիւր, կարագ եւ մեղր։ Ալիւր, կարագ, մեղր։ Այո։ Կրնա՞ս մօտեցնել, ես, ինձի դժուար է, կրնա՞ս կամերային մօտեցնել հաճիս, որպէսզի մեր ակնդիրները տեսնեն ինչի մասին կը խօսինք։ Որ կամերային, մէջտեղի կամերան, կամաց։ Կ'երեւի՞։ Լաւ է։ Ապրես, Անտոնի, ապրես։ Ասի աղանձն է, աղանձ է, ցորեն է, խարկուած։ Խարկուած, պոհուած ցորենն է, որը նաեւ աղօրիքի, տունի աղօրիքներով ալիւրի կը վերածէին եւ փոխինձ կը պատրաստէին ատով, եւ աս հելվան օրինակ, նո, հելվան չէ, փոխինձն է, որ մէջը ասոր փոշիովը պատրաստուած է։ Բայց այո։ Ասի փոխինձն է։ Արդէն Հայաստանի մէջ պատրաստ փոխինձներ տոպրակներով կը ծախուի։ Հիմա ասի Հայաստան, աս բոլորը Այո, այո, ինչու կ'ըսենք, ինչու կ'ըսենք, պէտք է հող ունենանք մեր ոտքին տակ, հայրենիք մնայ մեզի, որպէսզի մեր աւանդութիւնները առողջ մնան եւ ողջ մնան։ Հա, ասի ինչով պատրաստուած է։ Ասա դարձեալ ըսի չէ, այս աղանձին փոշին աղացուած, դարձեալ մեղր եւ կաթ։ Կարագ։ Մեղր, կարագ եւ ասոր փոշին։ Այո, այո, եւ մէջը իրար հետ։ Այո, մէջը ընկոյզ դրած են, Մէջը ընկոյզով շաղուած, բայց փոսիկներուն մէջը չոր պտուղներ, որ դարձեալ մերն են ասոնք, իմաստներ ունին անշուշտ այս չոր պտուղները։ Ծիրան։ Ինչ գեղեցիկ։ Կերաս։ Դիւրին են աս ճաշերը պատրաստելը, չէ՞։ Շատ դիւրին է։ Ինձի համար ամէն ինչ դիւրին է։ Իր կարգին, բայց ըսելիքս որ մեծ մեծ բաներ չեն ուզեր։ Չէ, չէ, ասոնք կը պատրաստեն։ Չէ, չէ, ընդհանրապես, առաջ ամէն մարդ իր համեստ, համեստ, իր ունեցած արտադրութիւններով, չէ՞։ Եւ նոյնիսկ կը պահէին, օրինակի համար, քանի որ Բարեկենդանն ալ մօտ է, մէկ ոչխար կը պահէին, որպէսզի ամբողջ տարին գրեթէ միս չէին ուտեր, շատ մսակեր չէին առաջ ժողովուրդը։ Իր կենդանիները պէտք է մորթէին միայն տօնական օրերուն եւ այդպէս միս կ'ուտէին, այո, ընդհանրապես բանջարեղէն։ Այս արարողութիւններ, այս տօնական օրերուն, ամէն մէկ տօներին եթէ ուտելիք կայ արդէն, ուտելիքներ ունին, ամէն մէկը նայեցէք այս շաբաթավերջին քանի ոչխար պիտի երթայ։ Բարեկենդանը ճիշդ կիրակի է, եւ այդ օրն է, որ ոչխարները պէտք է մորթեն, այդ օրը շատ մեծ, այո։ Համը ըսաւ Վարդանը, չի լսեցի, կը ներես։ Որ մսակեր ենք հիմա, միայն այս շաբաթավերջին նայեցէք քանի ոչխար պիտի մորթուի։ Երկուշաբթի պահքի կը մտնենք, որովհետեւ լիբանանցի, լիբանանցի իբրեւ կը խօսինք, այո, լիբանանցի։ Լիբանանցին արդէն երէկուընէ սկսաւ։ Մենք ալ ներառեալ, մենք ալ ներառեալ։ أحد المرفأ. Մարֆա, չէ՞, մատֆա, մարֆա։ Եւ այդ, ընդհանրապես այդ խարոյկը որ կը նայի, կը վառէին, կը նային թէ մուխը դէպի որ կողմ կ'երթայ։ Եթէ արեւելեան կողմ կ'երթայ, ուրեմն այդ տարի բերքը շատ առատ պիտի ըլլայ։ Հապա եթէ արեւմտեան գնաց։ Եթէ արեւմտեան գնաց, բերքը պիտի պակաս ըլլայ։ Շատ լաւ, փոշին ետքը կը մնար, եւ փոշին, փոշին, հոն պիտի գամ։ Ասոնք բոլոր պատկերացումներ են, փոշիները, հաւատալիքներ, պատկերացումներ, որ իրենք կը պատկերացնեն, որ բուժիչ յատկութիւններ ունի եւ իր զօրութեամբ, հաւատքով, հաւատքով ամէն ինչ կայ։ Եւ կը լուծէին ջուրի մէջ, կը խմցնէին հիւանդներուն, ծննդաբեր կնկան, կը խմցնէին, դիւրաւ ազատուի այդ ցաւերէն։ Նաեւ կը քսէին մանուկներուն երեսին, վզին, ականջներուն ետեւը, որպէսզի լուսնի նորից հիւանդութիւն մը կայ, ատիկա որպէսզի իրենք չըլլան։ Լուսնոտ չըլլան, այսինքն, այո։ Կը թաթխէին նաեւ, ձիւնը կը թաթխէին նաեւ մոխիրին մէջ եւ այդպէս կ'ուտէին, որպէսզի ամբողջ ամռանը չհիւանդանան։ Չհիւանդանան։ Ասեր։ Մոխիրին հետ խառնելով նաեւ կը կերցնէին անասուններուն ալ։ Պէտք էր անասուններն ալ բաժին ունենային։ Անասունները միշտ բաժին ունեցած են, թէ Սուրբ Ծննդեան տօնին, Տեառընդառաջ, բոլոր, որովհետեւ այդ անասուններով կ'ապրէին, չէ՞։ Այո, ապրուստի միջոցն էր այդ անասունը։ Միշտ կը ջանային, որպէսզի այդ անասունները առողջ մնան, միշտ առողջ մնան։ Երիտասարդ աղջիկները, օրինակի համար, մոխիրով կը ներկէին իրենց թարթիչները, որպէսզի աչքերնին չի ցաւի, իսկ մոխիրէն նաեւ կը ցանէին արտերը եւ ցանքերը, ամբողջ կը ցանէին այդ մոխիրը։ Բայց ինչ հաւատք է, շատ, ինչ հաւատք։ Շատ հաւատք կայ։ Ես կը կարծեմ, տակաւին, ասանկ երբեմն, երբ որ խօսիմ, տեղը որ ըլլանք, իրար հետ կը խօսինք, կ'ըսեն, «Ա, իրաւ մամաս այսպէս կ'ընէր»։ Մամաս։ Միշտ մամաս կեցած է, մաման եւ մեծ մաման։ Կեցած է, այո։ Մեծ մամային քով կեցած է։ Զարմանալի։ Ինչ լաւ է, որ շատերը այդ, օրինակ, մոխիրէն կը պահէին հաց թխելու ատեն, թոնիրին մէջը քիչ մը այդ մոխիրէն կը դնէին։ Կը դնէին, օրհնուած կ'ըլլայ հացը, այդ իմաստով կը դնէին։ Ինչպէս աղը կը բերես, աղիդ կը խառնես, ջուրը կը բերես, ջուրիդ կը խառնես։ Աս էր, եւ ինչպէս որ ըսինք, նորափեսաները իրենց կարեւորագոյն բաժինը, ընդհանրապէս փեսաները դիւրաւ չեն կրնար իրենց աներոջ տունը երթալ։ Միայն Տեառընդառաջի օրը, երբ որ կրակի վրայէն ցատկեց, կը նշանակէ, որ այլեւս ազատ է աներոջ տունը երթալու, եւ աներմայրն ալ անշուշտ է մեծ պատրաստութիւն տեսնէ, որպէսզի զոքանչը, եւ կ'ընդունի իր փեսան, ճակատը կ'ամբուրէ եւ ինչ նուէր կու տայ, մէկ զոյգ գուլպայ։ Մէկ զոյգ գուլպայ։ Վերջ։ Ասի չի կայ, համեստութիւն կայ, համեստութիւն կայ։ Չէ, ասի վրայ խնդալ է, որ ինչ ակի։ Ասի վրայ խնդալ է։ Խզեսցուք զկապանս։ Խզեսցուք, խզել, խզել, կապը, խզել։ Այո։ Այդպես, անունը այդպես տրուած է։ Ինչ հետաքրքրական է եւ ինչ Իսկ նաեւ Տեառընդառաջի օրը ծնած տղայ զաւակներուն, այո, կ'ըսէին այդ օրը, որտեւ շատ կրակոտ են, կրակէ ծնած են, կ'ըսէին ծնած տղաներուն լուս պարոն։ Իսկ աղջիկներուն Լուս պարոն կ'ըսէին, աղջիկներուն Լուս խաթուն։ Իսկ այս որ պիտի ըսէր, որ տիկին Շաքէն անունին Տեառընդառաջ կը դնէին։ Չէ, չէ, Լուս պարոն։ Լուս պարոն։ Եւ Լուս խաթուն։ Լուս խաթուն։ Աղջիկներուն Լուս խաթուն։ Ուրեմն տեղի հոնկէ կու գայ խաթուն անունը, որ մեր մեծ մամաները ունէին եւ հիմա այլեւս մէկը չի գործածեր, որովհետեւ շատ հին անուն է։ Աս է, իսկ անցեալին նաեւ ննջեցեալ ունեցողները շատ կարեւորութիւն կը տրուէր, շատ յարգանք ունէին։ Պէտք է, մինչեւ հիմա ալ, այո։ Կ'երթային այդ օրը, Տեառընդառաջի օրը, բարեկամներ, ազգականներ, խնամիներ խումբով կ'երթային եւ այդ ընտանիքի անդամները կը բերէին եկեղեցի, որպէսզի իրենց քառասունքէն դուրս ելլեն եւ կրակի շուրջը իրենք միասնաբար կը դարձնէին, որպէսզի դուրս ելլեն։ Ուրիշ բան մը մնաց։ Նաեւ ուրախութիւն, եւ անկից վերջ կը սկսէր ուրախութիւնը, ամէն մարդ իր տուները կ'երթային, այդ կրակէն կ'առնէին, իրենց կրակը կը վառէին։ Իրենց կրակը կը վառէին, այդ կրակին շուրջը երգերը կը սկսէր եւ հետզհետէ կը շատնար խումբը, իրար թեւ բռնած, իրար ուս բռնած կը պարէին բոլորը միատեղ, միակամ դարձած։ Ինքնին արդէն այս տօները եկեղեցին, որ իր շուրջը կը հաւաքէ, աս է նպատակը, եկեղեցի եւ ազգ համախմբող, այո։ Համախմբող, սկիզբէն արդէն, ինչպէս որ միշտ կ'ըսենք, եկեղեցին պահած է մեր ազգը, եւ այս ձեւով եկեղեցին միշտ հաւաքած է իր շուրջը, մինչեւ այսօր տակաւին իր շուրջն ենք, այսօր դարձեալ պիտի երթանք եւ պիտի վայելենք այդ Տեառընդառաջի խարոյկը, աղօթքները, երգերը։ Այսօր պիտի նուիրեն, չէ՞, իրենց զաւակները այսօր։ Այո, այո, եւ այսօր, երբ կը նուիրեն, երբ որ դուրսը խարոյկ կը վառի, ներսը այդ մանուկներուն նուիրագործումը կ'ըլլայ։ Այդ երեխաներուն ձայնը, լացի ձայնը կը նմանի ճիշդ որեւէ մէկ musicien մը, երաժիշտ մը կամ երգահան մը չի կրնար այդ ձայները շինել, որովհետեւ աստուածային, հրեշտակային լաց ու կոծի ձայներ են, այնքան անուշ harmonie մը կ'ըլլայ, ես այդ բաժինը շատ կը սիրեմ։ Ուրեմն, այսօր նաեւ կրակէն հետերնից տուն կը բերենք, մոմ, անշուշտ, մոմ, ամէն մարդ, այո, մոմեր կը բերենք, եւ ինչպէս որ ըսի, շատ, շատ խրախճանք, մինչեւ առաւօտ խրախճանք եւ ուտեստեղէնները արդէն տունն ալ պատրաստած են, բոլոր քաղցրեղէններու վրայ պատրաստուած կ'ըլլայ, եւ աշուղներ մէջտեղ կ'իյնան, աշուղները իրենց նուագարաններով կը սկսին երգել, օրինակ կ'ըսեն. «Կոյսը սիրեմ ես կոյսը, կը լմանի ժամի լոյսը», եւ «Տրնդաս, մարդ ինծի տաս, ես խնդամ ու դուն լաս»։ «Թագը սիրեմ ես լոյս թագը, կը լմանի ժամուն արեգակը»։ «Տերնդես, դարմանը կէս», ասի բոլորը մէկ կը պոռային, «առ հաց ու կէս, ելիր գեղես, տերնդես, մղի, ծխի, թին տուր»։ Ես տամ, մաղթանք, ուրեմն, «Տերնդես, մխի, ծխի, թին տես, մի փութ ցանես, 100 քաղես»։ Ասի ժողովուրդը միշտ կ'երգէր, ինչ որ հիմա ալ բացումին այս երգը դրինք, շատ գեղեցիկ երգ է։ Եւ Տեառընդառաջը շատ սրբացած օր մըն է, անով կ'երդուէին, երդում կու տային, նաեւ անոր անունը կու տային որպէս երաշխիք։ Օրինակ, վանեցիները որեւէ մէկ գործէ սկսելէ առաջ, գործի յաջողութիւն ապահովելու մինչեւ այսօր տակաւին կը գործածեն. «Եա պատուական խաչ, եա խերվանդ ընդառաջ, դիւ քաշես, բերես առաջ»։ Առաւօտուն այս մէկը ըսելով։ Շատ լաւ, վստահ եմ, որ տակաւին ասացուածներ եւ խօսքեր շատ կան կապուած Տեառընդառաջի, կրնանք ժամերով խօսիլ, բայց մեր ժամանակը արդէն հասաւ իր աւարտին։ Նախ շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք քեզի, որ երբեք չես մերժեր, եւ այս պատրաստութիւնները, ըսենք, որ մենք ոչ խնդրած ենք, իրմէ ինքնաբուխ կը պատրաստէ, եւ շնորհակալ ենք, որ ժամանակ կը տրամադրես այս յայտագիրը ճոխացնելու։ Այո, բայց ամէն մարդ չ'ըներ քու ըրածդ, ատոր համար է, որ մենք ալ կը գնահատենք եւ շնորհակալութիւն կը յայտնենք, Աստուած ուժ տայ, աւելցնէ, ձեռքերդ դալար մնան միշտ, որպէսզի միշտ ճոխացնես թէ մեր յայտագիրը քու պատրաստած նիւթերովդ, ինչպէս նաեւ համեղ կերակուրներովդ։ Շնորհակալ եմ շատ, ես ալ իմ կողմէս պիտի մաղթանք մը ունիմ, թող Տեառընդառաջի լոյսը ձեր ճանապարհը օրհնէ, ձեր սէրը ամուր ու հաստատ պահէ, թող նորակազմ ընտանիքներուն համերաշխութիւն բերէ, իսկ օճախներուն առողջ զաւակներու ծիծաղ ու բերկրանք։ Թող Տեառընդառաջի լոյսը դառնայ օրհնութեան կամուրջ սրտէ սիրտ եւ պարգեւէ երջանկութիւն, ընտանիքի ջերմութիւն ու մանկան աղօթքի պէս մաքուր ժպիտ։ Եւ վերջապէս, այսօր Տեառընդառաջին, կէսօրէ ետք, խարոյկէ ետք, իրար, ժողովուրդը կ'ըսէին, եւ այսօր ալ պէտք է ըսենք. Շատ լաւ։ «Գնամ անեմ բարութիւն, հոգիս գնայ արքայութիւն»։ Երթամ ընեմ բարիք, թող հոգիս արքայութեան արժանանայ։ Եւ արժանանայ, եւ այսօր սիրոյ օր է, սիրենք զիրար, սիրեցէք, սէրը ամէն բանէ առաջ է։ Սիրոյ օր ըսելով, ես չեմ ուզեր, ես սիրո երբեք, որովհետեւ ինչպէս որ ըսինք, բոլորը կը վերանորոգեն իրենց սէրը, այսօր վերանորոգուելիք օր է, սիրեցէք բոլորդ, կը սիրեմ բոլորդ, սիրելի ակնդիրներ եւ ունկնդիրներ։ Շատ լաւ, շնորհակալութիւն, մենք կը փակենք Վանայ Ձայնի նուիրուած երգով, այսօր Radio Day է, այսօր, ըսինք չէ, բոլոր տօները մէկ շաբթուայ մէջ եկան։ Նոյնիսկ Radio Day-ը այսօր զուգադիպեցաւ, սիրելիներ, ձայնասփիւռի միջազգային օրն է, եւ մենք կը շնորհաւորենք մեր սիրելի, մեր տունն է Վանայ Ձայնը, մենք իւրաքանչիւր մեր պաշտօնակիցի, ինչպէս որ ըսինք, կը շնորհաւորենք ձեր տօնը, մեր տօնը, եւ կը փակենք Վանայ Ձայնի նուիրուած երգով։ Ընկերուհի Շաքէ, բարի եկած ես անգամ մը եւս, հոս տունդ է, կը կարծեմ, որ այս երգը քեզի ալ նուիրուած է, որովհետեւ քու ալ տունդ է։ Անթոնի, շնորհակալութիւն, Տեառընդառաջ, բարեկենդան, լաւ ժամանակ անցուցէք, երկուշաբթի արդէն, սիրելիներ, առաւօտուն, Մեծ Պահքի առաջին օրը կ'ըլլայ եւ նորէն կ'ըսենք, շնորհաւոր բարեկենդան ալ ըսենք, բարով հասնինք Սուրբ Յարութեան։ Ցտեսութիւն։